Sawubona. Athi ngikutshele nayi indzaba longakangibudi yona. Ngike ngaba nentfombi. Nanyalo sisayibambile nesithandwa sami inkinga nje kusohlala le ngabo khashana. Madvudane utawusondzela edvudane sihlalisane nabakubo sikhulumisane. Sibuye silobolane sithandzane sishadane sitalisane sakhisane umndeni lomuhle bantfu bate kude. Ligama ngilowula ungade ucabange lo ya wakadzeni cha akusuki. Lona uthandwa ngimi naye utsandza mina angidzingi nje kulekelelwa nangini. Ngeke leni ngimtsandze ngedvwa. Uma ngitawugowa ningangiveli ngisho nebuhlungu. Lapho kutawuba kukugowa kwami naye sishiyanile siya kaMpumelelo. Senitawusala nikhuluma ke nabo Nompumelelo ngoba ngiko loko lenati kona. Ngifuna kuyotishaya tiphelele emini ilanga libalele bantfu bakhona babukele. Lona mina ngiyamtsandza. Ekumtsandzeni kwami angidzingi umuntu wesitsatfu ngeke leni ngijabule ngesihle. Ngike ngaba nentfombi. Nanyalo sisayibambile nesithandwa sami inkinga nje kusohlala le kabokhashane. Kuyoba nje yamhla ngithi kuye ngelosi yami. Uyabona wena ngukhethe emkhathini kwabo babanyenti batitshele ukuthi bayati. Lana ngitfole umfati vani ngami. Banekuthi bafati bayofa bati. Yebo kunjalo. Kuthi nawe phela uyofa wati ukuthi wena utsandvwa ngimi. Usite nje ubatshele nebangani bakho kuthi ekukutsandzeni kwami angidzingi umuntu wesithathu ngoba bebangekho ngalesikhathi ngikushela wena ngishukela. Ngakubamba nge-video call wamamatheka wachazeka washameka wahlekelela wagcina ngikugcoma. Ngiyakuthanda yebo. No ungahleki mani. Mina ngike ngaba nentombi. Nanyalo sisayibambile nesithandwa sami inkinga nje usuhlala le kabukhashane. Madvudane utawusondzela edvudane sihlalisane nabakubo sikhulumisane silobolane sithandzane sishadane sitalisane sakhisane umndeni lomuhle bantfu batibute. Mina-ke ngingibhuti yangichaza le poet ngike ngaba nentombi nanyalo sisayibambile nesithandwa sami inkinga nje kusuhlala le kabukhashana.